Morning, all you cool cats and kittens. 'S e Lauren a th' ann bho latha 15 de self-isolation. Tha mi an seo an-diugh air sgàth 's gu bheil mi a' dol air date shònraichte an-diugh agus tha mi air bhioran air a shon. Bha mi a' smaoineachadh gum biodh e na deagh bheachd a bhith a' sealltainn dhuibh dìreach pìos beag glam agus beagan cabadaich 's rudan mar sin a' dol còmhla ris. So, ma tha sibh ag iarraidh sin fhaicinn, mar a tha mi a' deasachadh airson an date shònraichte agam, cùm oirbh a' coimhead. Darling, you send me. I know you send me. Sa chiad dol a-mach, tha mi air mo chreagan a dheasachadh airson seo mar-thà, le bhith a' dèanamh mo ghnàth-chùrsa chreagain, agus tha mi a-nis a' dol a dhol air adhart agus a chur orm mo phrimeran as fheàrr leam, agus iad fhèin dhe Dior a th' ann. Fhuair mi iad seo bho charaid, so tapadh leat. Agus tha iad eadar-dhealaichte air sgàth 's tha aon dhiubh mar matte airson na pàirtean seo den m' aodann, agus tha mi a' dol a chleachdadh fear light boosting airson mo smiogaid. A-nis airson an dàrna ceum, tha mi a' dol a chur pìos beag setting spray air. Tha am botal ag ràdh Kat Von D, ach am broinn tha MAC Fix Plus, agus tha sin air sgàth 's nach robh am botal a cheannaich mi bho MAC ag obair math gu leòr, so chuir mi an stuth am broinn an seann bhotal agam. Tha mi an dòchas gum bi sin a' toirt air mo foundation a chumail orm airson greiseag na b' fhaide, you know, 'cause what am I gonna be doing on my date, you know what I mean? Tha mi a-nis a' dol a leum air falbh airson mo mhailghean a dhèanamh. Tha mi air na ceumannan agam airson seo atharrachadh pìos beag, so ma tha sibh ag iarraidh seòrsa de in-depth tutorial, leig fios dhomh. Ok, tha mo mhailghean a-nis deiseil agus tha mo shùilean primed airson tòiseachadh. An-diugh tha mi a' dol a chleachdadh mo phalette ùr a fhuair mi o chionn greiseag, agus 's e sin am Me, Myself and Nigel palette a rinn esan còmhla ri Beauty Bay, esan Mitchell air Instagram. 'S e palette gu math dathach a th' ann, obvs, dè bhiodh diofraichte dhòmhsa, agus seallaidh mi dhuibh na dathan an-dràsta. Tha mi air a chluich leis seo turas no dhà gu ruige seo. Nach iad cho spaideil! A-nis, tha mi dìreach air cluinntinn bhon date agam gu bheil an dath dearg a' còrdadh ris gu mòr. So tha mise a' dol a chleachdadh dearg airson mar inspiration an-diugh. Tha mi a' dol a chleachdadh na dathan blàth air an taobh seo, gu h-àraid an dath Mad, an dearg seo. An toiseach, tha mi a' cleachdadh an dubh bhon a' phalette, agus 's e sin an dath Mafia, air brush gu math beag bìodach airson seòrsa de chruth a chruthachadh dhomh fhèin. A-nis tha mi a' dol a-steach le brush eile, agus tha mi a' cleachdadh an dath Mad a-nis airson an dubh sin a cho-mheasgachadh a-mach. Ok, ma-thà, seo na th' againn an-dràsta, tha fhios agam, tha e ceart craicte, trust the process a th' ann, mar a chanas iad. So tha mi a' dol a dhol air adhart, agus tha mi a' dol a chur crìoch air mullach mo shùil. So professional, showing it to the camera. An seo tha mi a' cleachdadh an concealer sin bho Revolution, fear geal, airson an crease agam a ghearradh. Mu dheireadh an-dràsta, tha mi a' dol air ais a-steach le Mad agus tha mi a' còmhdachadh mo shùil air fad. Tha mi cho air a bhioran airson an date! Oh! Tha mi an dòchas gun còrd an eye look agam a-nis. Tha mi a' dol a leum air adhart airson mo chreagan a dhèanamh, agus mar as àbhaist, tha mi a' dol a chleachdadh mo Born This Way Foundation le Too Faced anns an dath Snow. Ok, ma-thà, tha mi a-nis a' dol a dhol a-steach leis Stay Naked Concealer agam, agus seo anns an dath 20 NN airson mo choncealer an-diugh. Chan eil mi idir a' cur product air mo shròn. Tha mi cinnteach gum bi seo diofraichte airson a h-uile duine, ach dhòmhsa, nuair a tha mi a' cur stuth air mo shròn, tha e dìreach a' fàs gu math cakey, so dìreach ga fhàgail an sin. B' àbhaist dhomh a bhith a' cleachdadh beauty blender airson seo, ach tha mi a' mothachadh gu bheil barrachd control agam air far an tèid am product fhad 's a tha mi ga dhèanamh nuair a tha mi a' cleachdadh brush. Tha mi ceart mar-thà an-dràsta, so tha mi a' dol a dhol a-steach leis a' bronzer agam, sin an fhear le NYX, agus tha mise anns an dath light no soilleir, agus tha mi dìreach a' cleachdadh brush bho EcoTools. A-nis, tha mi cinnteach gu bheil sibh a' dol a bhith eòlach air an date a th' agam a-nochd air sgàth 's gur e cuideigin glè ainmeil a th' ann. Ok, a-nis air adhart gu contour, agus a-rithist tha mi a' cleachdadh rudeigin bho Kat Von D, agus seo an Shade and Light palette aca. Seallaidh mi dhuibh am broinn e. So yeah, an date agam, tha sinn air a bhith a' coinneachadh ri chèile airson iomadh bliadhna a-nis, actually, gu onarach, ach dìreach o chionn greiseag tha an relationship againn air a dh'fhàs tòrr na bu shirios. Yeah, so, tha mi a-nis a' cleachdadh palette agam bho Revolution airson mo bhlush a dhèanamh, agus tha mi a' dol a chleachdadh dìreach measgachadh eatarra agus a' dol dìreach air mullach mo chontour. A-nis, air sgàth 's gur e date shònraichte a th' ann an-diugh, tha mi a' dol a chleachdadh frasgain shònraichte, agus fhuair mi iad seo bho Unicorn Cosmetics, agus tha iad anns an dath Apple Sours. Ok, sin mo shùilean deiseil, agus 's e an t-àm ann a-nis airson beagan setting spray agus na finishing touches. Tha mi a' dol a chur highlight air mo shròn, m' aodann, smugaid, 's a h-uile dad mar sin. Airson mo lipean an-diugh, tha mi a' dol a chumail orm leis an theme de dhearg, agus tha mi a' dol a chleachdadh am fear beag agam, 's e Dior a th' ann cuideachd, fhuair mi e airson present, agus seo anns an dath Ange Bleu. Cùm leis a' Ghàidhlig, tha mi a' smaoineachadh. Ok, seo mo mhaise-gnùis deiseil. Seallaidh mi dhuibh beagan na b' fhaisge na rinn mi. Ooh. Agus tha sin a' ciallachadh gu bheil mi cha mhòr deiseil airson an date agam. Tha mi dìreach a' dol a cheartachadh m' fhalt agus a' dèanamh na finishing touches is diofar rudan mar sin, agus coinnichidh sibh riutha a dh'aithghearr. 'S dòcha gum bi mi na b' fheàrr ga fhàgail mar seo. Dè ur beachd? Ceum mu dheireadh an outfit agam airson a-nochd, tha sinn a' dol gu math casual mar as urrainn dhut fhaicinn. Ok, tha mo mhaise-gnùis deiseil, tha m' fhalt deiseil, agus tha m' aodach orm. So, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn a-nis deiseil airson a' coinneachadh ris an date agam. Ooh. A-nis, air sgàth an t-suidheachaidh a th' againn an-dràsta a thaobh a' choronavirus, tha mi a' dol a choinneachadh ris an date agam ann an dòigh car eadar-dhealaichte, 's tha mi a' dol a dhèanamh sin thairis air an eadar-lìon. Tha mi cho ceart air adhart gus am faic sibh cho handsome 's a tha iad. Oh my goodness! Hi! Ciamar a tha sibh? 'S fhada on uair sin, chan eil sinn air coinneachadh ri chèile airson greis mhòr. Yeah, tha fhios agam gun fhaca mi thu sa mhadainn an-diugh. A bheil thu deiseil airson a' coinneachadh ri mo charaidean air-loidhne? Ò, na bi cho diùid! A bheil sibhse deiseil? Hi! Seo mo charaid Netflix. Tha sinn gu math dèidheil air a chèile agus bidh sinn a' coinneachadh tòrr tursan gach latha, chanainn, an-dràsta. I saw a tiger, tiger saw man. Tell all the hunters. Ok, ma-thà, sin a tha isolation a' dèanamh dhòmhsa an-dràsta. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi a' dol beagan craicte, ach tha mi an dòchas gun do chòrd am video sin ribh. Gheibh like fios dhomh agus tha mi an dòchas gun chì mi thu an ath-thuras. Cùm sàbhailte is cùm a-staigh. Yeah, tìoraidh.